O le aso so o le tātou la unga ma le tātou le sona le sapati le dei. E tusa o por kalama ma le whautuino le niwai aso. Ua tātou iai i le wanga mulimuli. Le wanga mulimuli wa perfecta mulimuliane e iu ina ulilingi fai lo konganga i rungo tangata uma o ine fai miti o tautu ina whalinga e o tautau lea o le ata lea lena fai loai i le teime o le Pentecoso lena wina mai ele nganga pa ia aina mua predict pe na mua mo li mau yo elu perfecto yo elu Fa mai o elu e mulimuliane e lilingi mai ele atua lo na nganga i lungo tangata. Po o ai ar tangata. Ar tangata e au auna mamatau i le atua. Fa mai lea, pero feta ne lea, o le upu perfeta sa uma le upu profetei. O le winga o le launga atu. Le afionga le atua le te whalongo le nisapati leo te launga perfeta. O tau atalii. Se fianga i se ainga e tūlai mai alo ma whanau. E la unga le fionga le atua, la anga o le ngaruenga le anga paia. O tau afafine, e o lavai, i alo ma whanau ta mai tai. E li ua le ngaruenga le anga paia. E fai miti to ina e fai miti. Ai loa whalinga o tau tau le lea. Fai upa so i fai ia, o te lingi ifo fo ilo wanganga i au auna fine i o naso. O te tuina atu foi vavenga i le langi ma le laulangi. Le toto ma le afi, ma le aspi, whaadiu tō. E i loa whalinga, o a whalinga, wa tā uar whau pe tōru sfulu, o whalinga o le toia fio mai o Yesu. O te tuina atu foi vavenga i le langi, ma le laulangi. E i loa ai, le ngā luenga le anganga paia. O lo ua whaia nei le wanga buriburi, o le saunio tangata, mo le fio whalua mai o Yesu. Loa whalinga. Whai upo e tōru suma lua, ama whai tōru tas ia. E mua ona li iu o le la i le pouriuli. Ma le maasina i le toto. I le oa i le aso tele. Ma le silisili o Iova. Wa au mai le ata. E le iloa le lalolangi ia mea. A iloa le whanau le atua. Langa o le ngā luenga le wanga muli. E perofetane o tō atani ima o tō afine. E whai miti to e ina. E la unga le fionga le atua. Le ngā yo inga le nganga pa ia o le atua muli. O nei loa i leo wharinga. Le ato le toia fio mai o Yesu. Mua ona li ua le lai le pouriuli. Ma sina le toto. O ai le aso tele o le silisili. Eso Iova. A mogo whai tau whau muli ia. E u foi na whaolaina o i tātou umalava. Wala watu le suafo Iova. A wai ai le whaolotanga i le maungo siona. Ma Yerusalema. Wha peo na whetalai mai o iai o Iova. E iai fo i e ua totoio i la tou. Wala au ia Iova. Se mai se abene. Fai mai leo le whamtalanga le whau muli lava. I le ioelu lea. E iu ina whaolaina. O ia whaolaina. O i la tou umalava. O e wala au le suafo Iova. Se mai se abene church. E te le teitei e maliu ma le nesapati. Te le teitei e wha ma lo mai. Ma e susu ma le nesapati. E te sau e te wala au i le suafo Iova. E te sau e te tāpua i le suafo Iova le atua mamana. Ona whai mai lea. Awa e iai le whaolotanga i le maunga o Siona ma Yerusalema. Ua mai le ato le maunga o Siona. O le maunga e mawalunga. Le ato Yerusalema le ai o le atua. Ea, e si itia iai le ka le sia le atua ilunga. Fai mailo le vaenga muli.
e iai fo i e ua totoe o i latou. Ie vala au wina e Iehova. Se mai sa bene. Vala au whaapitoa o ele atua i le nei sapati. Vala au whaapitoa o ele atua i lo soifua au auna. Ina ia vea oe o se au auna i le atua ma e vala au suafa o le atua. La tātou wha solo pea. Tātou o le sakaria o le tau pa sifufa mua le tau ana po. A mawa whai tau i a. Le no tau fa fonga por foi la uma muli por po a o ya au mai le mau le a si foi tau ole fai opo mua e campea ina fai opo no ma le mela tupu ale mela tupu fai opo no lua fai tau fai opo no lua ia si foi lá o tau. Ile fai opo mua. Fai mai ole i le atua. Mole a. Mole wanga muli. Ole i le atua mole wanga muli. Wa tātou i ai nei. I le ngā wenga le wanga muli. O le vaenga tātou a oe maau. Tātou te whaia. I aso o ma tātou te olai. Tātou te ole i le ngā wenga le wanga muli o le nganga paia. Ina ia whaamalingi ina mai i lau loto. Ina ia taitaina o lau finangano. Taitaina o lau olanga au auna i le atua. E sauni ai oe mo le ola e whaavavau. Ona whaania mai le whai upu mua whai mai. Ole i le atua. Ole i le atua i mo le wanga muli. Ai se a. Le anga o Yehova e whai e Yehova wila. Amen. E wala uto. O le whai upu mua la, e wha mala mai le mele e tupu le whai upu lono lua. O le ale mele e tupu le whai upu lono lua. Si le whai otou, wa lewa na yeile anga sala le tangata o le nuu. Amen, church? Wa lewa na yeile anga sala le totonu o tangata o le nuu o le atua. O le anga sala, o le tautala i tupua i mele au ngā. Amen, church? E isi o tātou ani. E ti ngā nāru le lotu ae alua malanga tupua. Se o mai se whāteita inga whawhaingo fie. O mea i o whawhailoa inga. E isi whawhailoa inga e ti nāna na whautua atu i whawhailoa inga. Ai mai se ale tu pāleo mātou to ina. Ti ngāna whautua atu o le suafa lea, o le awhionga lea e ave, na paua le awhionga e taurunga i. O le awhionga Iova. E le aia masesi awhionga po awhionga whalalo langi. E le whaia i e whaifafo. Ai tele la ise o mai malatou tupua i tutono ngā ruenga le atua. O na whailo leo latou tupua whasamoa. La unga whasamoa. A ua tuu le suafa o le atua. Mea nā le whai mai ai. O le anga salala nā. O le tau taratala i tupua i mea le au ngā. E mau ai se mea au ngā i tono le kale sia i nā mea. Ele ai. Ele mau ai se mea au ngā. Ai le anga salana o le totonu. Totonu le kale sia ma tangata. Ma e whai tonga fiti whaatau la itu. Ia, si rue. E le whapea mai e, lani pasa ele o se whakaura iku e whingia konga fiki. A e sau i le lotu. O isi e sau e whai konga fiki ai le loku. E sau. E ke whai konga fiki i me whai. Ku waku me whai o ngā ruenga rea kua, a e ke alo solo langa ke whai konga fiki. O le whai konga fiki ngā, e ke oso i le whakau la iku. Ia vai lau whai kau inga. E pia konu upu ia sau i whakau. Whakau la itu. A e oso le whakau la iku. Wa e whakaua le la ale aiku. A sao church. Pe ke punga lo le whakau la iku. Wa e whaakaua le me paolo ai le whaakau lai. O mea ia o le kupu. Wa, la le simea.
Ua lako vaaia lea. Le pepelo. Kare ki ngā isi ka ngaka. O ngā ruenga le loku ai kala pepelo aia. Au le anga sala ngā ua lewa ngā kupu i kokogu. Le fai me fai pu mo mo sakaria lea. O Yehova lea. O le mo le wanga muli. Le anga o Yehova lea. Ngā ke au maia le wila. Ke au maia le wila. Ngā ke au maia mea o maia. E loa ai lea kua le au au maia. La ngako fa solo. O le vahenga mua mua. O le ngā ruenga le wanga muli o le nganga pa ia. Mua mua. Le ngā ruenga le nganga pa ia o lo whaia ngei le wanga muli. O le ala ngā ruenga. Ia sa ili i le akua ka ngaka. Le ki ofa i marikusi o Isaia. Sa ili ia Yehova. Mangu o mawhai o ngā maua o ia. I o kou wala au ia ke ia. Mangu o laka mai o ia. Aisea. E ia i kaimi e mawai ai. Le sia. E le whaavavau ngā whi ngaurea nganga o le akua makako. E le whaavavau. E iai le kaimi. E mauai le nganga pa ia o le akua ma oe. A o le kaimi ngai le ngā ruenga le wanga muli o le nganga pa ia. Ia sa ili ka ngaka i le akua. Sa ili i le akua. Le ki ofa merikusi o salama lima suma lua. Sila mai le akua le whangau ka ngaka. Po iai se kasi ua poko. O se ua poko. O se ua sa ili i le akua. O le kangaka poko, o le kangaka nganga ke sa ili ala o le akua. Sa ili ala o le akua. Lua, e ala i le nganga pa ia. E whaakoko inga ai. E whaakoko inga i le whangau o le akua. Ai le ia fio mai Yesu. O vahenga la ia, o le ngā ruenga le nganga pa ia o ke mau ke pai ai. I le se au o le sa paki, ngai la kako o. A maua whaikau le mau ia. Ngā au mai lo lea o le ngā ioinga muli o le nganga pa ia. Au mai le ngā ruenga le wanga muli o le nganga pa ia. Whai mai, o ngā pō, e a makai le whamsingonga le ainga o le akua, wa kako iai le whamsingonga o e wola. Whamsingonga le wharinga le mkau po sumar whafa mai, i o kou maka kau ia Yehova, mai o kou wifo i lenga whairangi, a wawa o mai le ikuasa o langa whamsingonga. A le whamsingonga le a same, le fai mai ei le perfect, le aposkolo. O ngā pōngei. A maka le whamsionga le aingo le akua. Ai wala o kou le maramalama o le whaperkangia. For the time is come that judgment must begin at the house of God. And if it's first began what? Us. O kākou. O ai ka ngaka o le akua. O ai le fale o le akua, le ekalesia le akua, o kākou o oe ma. E a maka le whamsingonga. Wa kākou iei le whamsingonga o e wola. Ai whai mai whamkalanga. Se a fo i le iunga o e whaalongo ka kāre kala le leia le akua. Ari ie, kākou ke wa ailau maka i ka ngaka lai whaalongo kāre kala le leia. Ka ngaka lai ka kaa sori whafo. Lai soli sa paki o le akua. A o le whamasingonga o le akua, e pikeni kokongu o le whale o le akua, o le ainga o le akua, le kalesia o le akua, langa e ko kele fo le au whaalongo ka kā i le akua. Ko kele le au whaalongo ka kā i le upua le akua, ma le kalesia le akua. Kako me i lo lea, i le kuso eskielu, a le a whamakala i le akua, i le koa sao le akua. Langa o le whamasingonga o ola, luku kako i ngei. A mawala whaikau kuso eskielu, ia. Ko kongu o le kalesia le akua. Ko kongu o le fale o le akua. Le ainga o le akua. Le whameri mua mua peke o le fale se kako whaikaua. E a maka le whamsingonga i le ainga o le akua. Po le fale o le akua. Le kalesia le akua. Ai ale se ale i unga o e whaalonga ka. Ka ngaka e whaalonga ka. I le upo o le akua. Ke sau le loku ai ke sori sa paki i le skaimi. Ke sau le loku ai ke kuka le sa paki. Ke sau le loku e ke whaakau le sapaki. Ke loa e lesi anganga le e ke aru ko pongi mea i le sapa, i le asufaleile. Ai ku e piki i le so, le sapaki. Ala ukara lewa.
A o ai le kuka. Wa e whaafai ngā luenga inga ka ngaka ni sāpaki o lea kua. E whai au whiau. Le ai ama se ngolo soni o sāpaki o lea kua. A iei ka ngaka whapenga. A kai sol sāpaki. A lea. Whai mai whamkalanga. A whai kauri kusilo eskelu. O le whasinga lea kua. I ka ngaka o lea kua. O ngā whekala yangi lau i awa ia ke ia. Uyange iei ku kongo lea ai. Kongo lava o Yerusalema. Ma e whailonga inga mua auro ka ngaka o e mapu i ki ngā. Whioi o ngā mea ngosia uma wala kou whai ei. Ari e. E iei ka ngaka o le kalesia. E iei ngai ka ngaka o lewa i konga. A ula kou o e pūngongou e wha maongi le kua i le kua. Ai awa i aku i mea ingosia lai whai ei ska ngaka. Soli sāpaki. Ula vavale le sāpaki. Ai mea ingosia. E la longa lo la kou oi. Ai sea, langa e leo sea o onga nganga o ao e whaiwhe au mana upore a kua. Ai ika ngaka e oi. Ei o kou ore oi. I mea o lai whai. A whongo se kaku whasolo. I a whaupe lima. Ui a whai aku i a kei la kou. O loo, waku. Ui ange o kou le ai. Ia muri aku i a kei ia. Ma ia o kou whasi. Aua kou ke whasau inga. Aua le wha pele inga. Ali ie. E mongi e kele ngā uale a lofa o lea kua. Aia. Ai muri mai are ko asao lea kua. Ai whai o kou. Po le are kele o lea lofa o lea kua. O aso o mai o kier ka ngaka. Kaimi o mai o kier ka ngaka. Ai sea. Le ko asa ngai muri mai. E le whaavavau, ma whi ngau, le nganga o lea kua marka ngaka, le tio whama lea kua goa, whau le waa, aisea, wa au salamau, inga wa au whaia ka ngaka. Whaia ka ngaka. Le ainga o lea kua, o lo wanga i oi le wanga muni mo langa whiau. Mo le whiau e whaasau inga i oi malau, ainga le ola i whaavavau, ia whaafonga lea, la kaku whaasolo, whai mai, ia o kou whafasi, aua kou ke whaasau inga, aua le wha pele inga, ua fiu lea kua. Wa oma le kaiminga wha parepane le lofo lea kua. Wa apa mai le ao lea kua. Wha fonga lo lea ile, whai upa so ai. A mo whai kau ia, io kou makua whasi o kia lava koi inga. Kau le lea, pou, kamaiki, koa mawhawhinge. Ai aua le wha lakalaka i ska ngaka ua iei le wha ilonga. Ia a maka fo i lo maru. Ngā lako a maka le i ka ngaka o koi inga lava. O e ngai loma le whale. Amen, church. Awa le whase lea kua. E a maka le aingo lea kua. E a maka le kale sia lea kua. A whai mai le a makanga le whasinga. E a maka i koi i. E koi inga. Ari o, e le keikei o whaiswe awa. O wa maka mariki a kongo ko inga aru le aonga whaifia. O kako umara o ko inga. A o iwa ia ile aka o le whamaongi o ka ngaka i le kua malonga whingangano. A o mai leo le whasinga i le kua. Ai a maka i ko inga. Kau le lea. Ia me se whawe. E le inki a kongo pasa. A kau le lea. A kau le lea. Kau pou. Kamaiki, talo whai kamaiki. O le aoki kamaiki o ngō le angasala ko iga. Mai o hoko. E kia ia o le koko lau whangaku. E mongi a le whamaunga ko mākua. E kia o ia kia le koko lau whanga. E kia iau ao. Ngai au lima. A o iwa e hoi. La aoki kamaiki o le kaku le kau kakala ia kaku whanga. Ko ia ngā mea. Lo wakari i leo sato lea lo. E ngofo mai. Wa lewa nga mga olo wakari i supervisor se ngaru. Kelo ngaru yei. Au whaku san, e le mawhainga bako e lea kua la ngau waru ese ma lea kua. A e whamaongi lea kua. E a bako e lea kua le menga i. La supervisor i me arsilia siero. Ngaru nga mga ia. Au whaku vaila o iai. Nga e whamaongi lo lea kua. A apa mai lea kua ilo mga onga sai ai. E a mai le menga i ke mga o iai. Au whaku san, e le whapewa e maua. Ia e wha mua mai makau lea kua. E mongi ake kei lo auru e se so karisia.
ele maua, ele mapule ao ma le po le makakalo. Le akua a fai wa e iloa wa soni e sato le sapaki. Le akua e pule oe. Ele fai o malo. Pule, a lofa e yeisa wa koe kai mai o marima. E fa pena ka ku kalo le aingo le akua. La ka le wanga yoi le nganga pai o le akua le wanga buli. E fai loia i ka kou le me mongi. Fa makala i lo fangau. La oki fangau. O lo le kaukala. O ka kou le kaukala. E waile. Ai aua le fa laka i se kangaka ua i le fa ilonga se besaben. Fa sae le akua le fa singa o le ngua le akua. Aua ngai fa laka i la kou i fa mo fa ilonga. Aya. O ngā lako a maka lea, ko i inga lava, o e ngai lumo le fale. Ka lofa le taufa inga ko i inga ri. Ai a maka ko le fasi. Amen, church. Pai mai lasio si ga kaka foi le gasio si. O leoki, ngā lua si skaka. Ia o malanga kanga, ia, sa uia. Pai mai leoki. O le ua i launisi, kanga kaoki. Pamerosko inga sauia se kama moe. Se malama kai au ia fai leo. Moe lo, fai le ia me. Ai koro ku le ni se leo. Kapelo ngai ngol, ai ko ilalo. Ia la lo pamerolo, ia fafkai. Au me fai moa. Ai ole lisi. La le a maka mai lunga. Ai a maka ku ilalo lisi. Amen. E kere kai me ke ngofo makapea i lo ngoi lungo fa kanga le kua. E ka pea e oe, a lo ingo i kusoleola, e ke koe ave e sea lo ngā, ma ko i lalo. E awangi ngaru ya oe a maka ku fo i lalo. Amen, church. Ale fasinga. Amazing ngā luenga le ngā pa ia le faya kako. Fa mangaku ia kako, le fa msingongo e wola le ukako ia, ia mai lau ko. Fa fonga lo lai le kua. Ia, o a ungai foi. O tele tau ia kulava ia. O feka lai le kua, a feka lai le kua, e mongi ma fa maongi le feka lai ngā le kua. Fa mai leo le kua, o au ngai foi, o ke le fa sawinga. O ke le fa pele pele, ia la koe fa pele pele ua fiu, le nganga o le kua e ngā ioi ai le upumongi. O ke le kau, o ke kau i aku, i o lako a mio, i lunga i o lako uru. O le kafe feri, le ki o fai mai le roma foi sumalua. O a mio fa penga, e fa faupu e malala ola i lunga o longa. O longa ulu. A koe kau e le kua iai. Le lako a mio i le kua ia lei. Si sila si koe review la le skeru lea. Mua fa i longa mua ulu o kangaka. A o kangaka e mapu i ki ngā. Ma feoi me ngusia. Amen, church. Lua, o le fasia le kua. Au le fasau inga. Au le fa perpeleinga. Ma kua fasioti ko inga. Kau le lea, kau pou, ka maiki, ma fafinge. Kua fasioki. Ai au le fa laka i kangaka ua iai le failonga, la le failonga. Sa paki a sofiko le kua. Amen, church. Ai ka fapenga, kongo le kalesia. La kou wa fa mau failonga inga. O le fa mau failonga le mangu fe ai o la sosa. Fa mau failonga ngan mangu fe ai o la sosa le kausinge la ulangi a koa. A le failonga le kua. O le sapaki a sofiko le kua. E yoko, o le sapaki. E halang kaku fa mga kua sapaki umalawa. Langa e ilo ai le kua mongi e ko kasi. O le ngai a fo inga le pangeka ngai. Ma faya o e ma. Asa wise. E halang kaku fa mangaku le sapaki o le kua. Langa le failonga le kua. E fa mau failonga inga i le whangaua le kua. Ko kongo le kalesia le kua. Amen, church. Kongo le kalesia le. Ile, kaku fa solo. A sieru ale le iwa. Impole me impole. O ngalako a maka le. Ikangaka o koi inga lava. Kari lo le kua. Familia kua. O ke le fa sau inga. O ke le fa perepere inga. Kau ia lako a mio lako u. O pula le kua. Nanga o ngai oi ngale nganga pa ia o le kua. Wai foko, wa fio Yesu langi. A le nganga pa ia le ngai oi le lalu langi ngai. Wa upa ngale ngale halo nga fio mai ai. A le nganga pa ia le o le nganga pa ia fe soka inga ka kou le langi. O le nganga pa ia ku le va o e ma i le langi. Amen. A ngola ma le nganga pa ia, wa le iso fa moe moe.
Le ki ofa mai le apostolo aua ko ke whaki ngā i le nganga pa ia o lea. O lo wha mau wha i longa i kako. Aua. Ai whaki ngā le nganga pa ia usoi aru wa aise me ke aru ke whaki ngā i ai. Ai aua lava le nganga pa ia o lea kua. Lua, sa ili lea kua e ale le nganga pa ia. Mua. Awala e sa ili ai lea kua. E wala ko, ngā umai lo leo le awala i lea kua. E sa ili ai le ngu o lea kua. I lea kua. Ngā umai lo lea, la kako o lo le awala lea kua. Keu ke ngome vanu rua, ia. Ngā au mai lolo le awala le kua sa ili ai le kua. Wa mai le kua fa mkalanga ke mulungu o le kua inga ia faki nga inga oe. Ma kofo ya ke oe. E ilo ai me lo loko. Awala nga le kua. Kofo le kua ka ko e ala ka ko loko. Ya wala ko ye. Ke ngobe le valu. Sa ili le kua. Po o a me lo loko. Sa ili me le kua o a me lo loko. Ke loe ele si nganga foi le fa pea. Come as you are. Whatever you have, come as you are. Whatever clothes you wear, come as you are. Ke loa. E ka umai foi. A ole loko foi kanga. E ka umai e anga mea la sa mai. Ino e a ka ko voi va ai place ke ngo Amerika. Ka ku le o mangi lava fa le ko ngo. E sa. Fa le o ka ku la e. A fa penga foi la ka ko mai ka pua i le kua. Fai fa le o ka ku la e. E ke mga kua le uposi o ka mai a kari oha. Boys and girls, decorate your hair. Wa ai o ko wow. Langa o le aor ka ngaka, o le maka inga ngai ka ngaka. Amen. Wa ai langa o le ka koe mai ka pua i le kua. Le ka ko ke au nga iai. Le fai mai iai. Sa ili le kua po o ame lo loko. E kofo. E kofo ma whaki ngā inga oe. Pe whea lo loko. Kei roa, o menge o kusanga. Whai mai le whesila, lesi whai au. Se le whaola inga ngisi i kusanga. Whai mai le kari. Whawhenga e ngofo le whalenga ke ka pua ia. E le kei pa u, ma le whale le langi. Ngā langa pa u mai o kusanga nga whai. Ia vai fula o kou church. Ngā langa ka kou maua ngei malu. Ngā ala i kusanga. Pei afu le ngei long. Ngā ala i kusanga. Ele ele isau ase palangi a mese kupe ya ka kou e pei afu ai. Anga le whaakulanga le porkalama ala i kusanga sa ili ai loko le kalesia. Ele umang kongi le maru ngei. O lo sa whai malama lo walala mai ngā vi. Ia lea kua. Ai au mai le kua le mele e kofo yo ka kou loko. Po le ale ye yo lo loko nga luenga le kua. E sisila. Fai mai Yesu. O le mea wai ai lo kou oa. E ai fo i mao o kou loko. Ke lengi si o lae fai ana ngā mana. Ongo le oa. Ai wha mua le kua i lau oa. Amen. Wha mua le kua i lau oa. E sisila. Pi au mai le kua le kuau kapunga. Amen, church. Au mai le kua le kuau kapunga. E te sei loko le kalesia. E va ai loko le kalesia. Pe whawhewhea loko le kalesia. Le ngā ruenga muli le nganga pa ia le whaingei. Kako wolo lea. E sa ili ei ka ngaka i le kua. Ngā mai lora le kala ia asa. Ma le taimi o le kua. Ia sila la kako wolo ai whaikau kuspa ia. Ia. Ta ia asa, maua whapea aku ia ke ia, asae, maiuka, a koa ma pengi aminga, ia o kou mai, ta kia, ia ke o kou iova, pe a o kou ia ke ia, a whai fo i kou ke sairi, iri ia ke ia, kou ke maua o ia, ai a whai e ku ia e o kou, e ku ua o kou e ia. Ngā mai lo le aka o asa, o iei le aka ia asa, e sa ini ia le kua loko ka ngaka. Ia mele si kako whaikau pea, ngā mangingo lo lea, whai upa so i whai.
A ua lākou liliu mai a Jehova le akua o Israelu. Inga ua puapua ngā kia i lākou. Ma ua sa ili ia keia. Ma ua lea. O e ile me le kupu i. O le mea kupu. Ua le eisa perofeka. E la unga inga le upu i le ngu o le akua. Fa mai aru waku i loma pe sau kua. Wa iai le femisia inga. Wa iai le leanga i kokongo o le ngu. O nga kalo sanga lo leo le ngu i le akua. Sa ili mani liu mai lo le akua. Amen. Ia se sila, kako whaasolo pe whausulua. Wala kou whaia fo i le whengainga. Ia sa ili ia Jehova le akua o lako ka maa. Ma le loko akoa. Ma le anganga akoa. O logo winga o le whengainga le wafai. O le whengainga e ala i o lako loko akoa. Mo lako wanganga akoa. Ia vai lau kou le whengainga. Whaafonga le whengainga. Ia. Wa vai la o kou le whengainga. Wosi le whengainga. Wosi le kakonga le akua malonga ngu. Ka ngaka ma le akua. A o le whengainga le wafai. Whai mai, a iai se ka ngaka e le sa ili ia Jehova le akua o Israelu. Fasio kia o ia. Woi ka whewheri. Le ngai vai asu ka kalo ai leo mai kokele. Ai leo mai sa ili ia Jehova. O longo winga ua komo kulau. Ile whaasalanga le akua. A o le whengainga. O le kaukonga i le vau ka ngaka ma le akua. E fasio kia ka ngaka. Pe a le sa ili ia Jehova. O le ngai vai aso ka kalo le aingo le akua. O le vai aso ka kako sa ili ia le akua. E ala le wanga muli o le nganga pa ia. E ala le wanga muli o le nganga pa ia. Sa mai i langa whangau. E whakumuinga i o ka ngaka. Ma saungia i mo le ola e whaava. Le wanga muli. Fasio kia. Ka kama po o sewa makua. Kange po o sifafinge. Vai o kou i le whaasalanga o le whengainga le wafai. Fasioki. Ia walau. Wala kou ku au kapu ia Jehova ma le leo kele. Ma le alanga fia. Ma pō, ma foa. Se mai sabegi. So le e sau ia le whakongunga. O le whengainga. A whai mai whai upo sumar wha. O ngā la kou ku au kapu la ia Jehova ma le alanga fia. Amen. Ia mai fula kou. Wha mai e whasio kia ngak pere sa ini le kua. Au kā koula. Ea wei se si woki pe ade sa ini le kua. A vi foko. E a makanga o ki le mua kualo wanganga. E a makanga whasio ki ai oe. Oisi. E whasio ki ai le mui. Amen. Ine kau whasioki, a ke whasioki ai oe. Koe whasioki ai oe i lo pepelo. Koe whasioki ai oe i lo le whamaongi. Oe oko, wakako i le whamasingonga. Oe ua ola. Ino a whai e ke le whamaongi i le akua. Longa winga ua pasi le whamasingonga le akua ma oe. Ua pasi le whamasingonga. Nga e saua le i le loku. Le hanga o le masanginga. Amen, church? O le masanginga. It's a habit. E ke saua whaino sifurua i malau karalanga malo mga kualae e le lei. Ai lei loa, i lomo ar sila le akua. Ua pasi le whamsingonga ma oe. Langa i ke le whamaongi i le akua. Nga e saua le ka inga kangaka. Saua le o le masanginga. Pai o ko ulanga ukako i le whamsingonga o e uaola. Ua kāre kaimia le akua church. E mga o ila umkanga aruenga ia se lau pasenge le ola e whaava. Me fo ngā pe ika ka ngā kai se au e avaku. Le anga i ki e ia kia ule koko la ue kāresia. Ke mga o e ka kala aku le whinga ngalo le akua. Ngā e whini lea, whai mai le akua. Whini le ola e ola i oe malau ainga. A e whini le oki. E oki ai oe malau ainga. Ainga o le akua, whini le ola. Whini ai le ola. O po uma o ki le koi le mai o shoko o lua. Longa vai e ku. O ku le kua. Le mawhainga mawheo i markinga. E alofa pai mai. O le a se au wala le kua. O ke fiu fo ia ue wha makinga kenga ia le.
ua fa mai fa makenga ia le waua o ke fiu fo ua fa makenga le aka lo maku e aka fa ku ya aka si kau fa ya ku le fa le waua se oso me ngai oso yai o ke oso se le me ko ai aka ba ku ai yo fa ya wala fo le fo la ku aka ai o pega ve yo ko e ole le ku e fia le ku ya sila si ka ko fa kau per fa pusu lima ia ua fia iu ka uma le ku au ka punga a wa la ko ku au kapu ai ma le loko a koa ma ua la ko sa iri aku ya ke ia mo la ko manga uma wala ko maua fo yo ia wa fo inga mai Jehova le file mu ya ke la ko i ku uma amen church a o inga ka ko ave fa mai ua fia iu ka le ku au ka punga me nga le sa ku au ka punga ya sa uma a ele fai ai se loko skangaka. Koe wha maramam or ku wau kapunga o mea o mai maua i la sosa o mea le kua. Ele maua me la sosanga e arule ave ma o il vai aso. No. Le anga sala le mea ngā le sila le kua. O a mea o mai maua i la sosa o a mea o maua ko whainga i le kua i la sosa o mea le kua. Ele koe whaiska ko uroko. Lango le ku au ka punga wa mai le ku sa ilia le ku loko le kalesia mo le ngā le wanga muri. Mo le ngā le wanga muri. Sa ili le. Mai ia ele se fe au ele au se silo le fa vau. Mai lo le kali le fe au. Fai le fe au nga e sili pe amalolo. Au sivia. E ala ngale o ka ko ongi si fo ma ko fe au. Se sele leo. O ngisi fo ma ko ngio fe au se sele fa upunga. Se sele leo. E fai. Me nga e fa pe ai i ka ngako le kalisia. Ya ke au ia. O ka kau sa o. O la wa kalisia si alo masia wa o le se. O lo fa ia si o kali. Ele ma fai nga o e kala au. Se fa fe kai sunga ya vasilima e kalisia. Mau ke o fa kasi. Vai go. Mau ke o fa kasi. Mau ke le o se. Au le nganga lo ke mga ko ngor ka ko le ke ngor ngai o fa kasi ko ke mau le fer faginga kasi ko ke fai me fa kasi ai a o ese nga pula le ka ka ya malanga mela fai ele manga o fa ilo e ka nga mela fai a ko la o fa kasi o le ala nga luenga ma ko ke mau vai amen church ai e pusi la ma uama mala wa o ma o sati ke lo o ma usa ti ma la wa kau sanga ngai sa a mama nga wa kongi a ko mai kongur ku sanga kongi a ko ku sanga ko ai sea e pouso lo sati pouso ma fa mong yanga le ko ya vai ko fa mong yanga e fa mong wi ala wale fa mong ye fo le wale ala wa so le wale ala wa a vai le la unga ku ngo me ko kongor po aku so la mai o le poko me mai pasa o fa mong yanga au ke e fa a la mai o fa mong vai wale o poka wale o fa mong yanga ai o ave la wale fa ye me ale kua e maki va la wale nga e alu lo le ke su e mea vai foi ko fa mai kavika ele vai o maka wa isi fa nga o le kua ai ala nga e isi o lo le fa maongi le kua pa enga le kua sfurua ia le kua e fa maongi o isi e faia ngā ruenga kai rua afe ai fa disi furua inga sfuka la o ka se le mafau i le kua ngā mea o ka se le mafau masa o ele le wasi le kau fa ka sasa alu wasi ia le asasa la ka o ia sasa o ar ka ua ngā fa mai wa fia yo ka kua ka punga wala ko ku au kapu ma le loko a ko ma sa ili ya ke mo la ko manga oma wala ko maua fo ia fo inga mai le o var file mo amen ia fo ko a ho inga ai nga lulu e fa kasi le karesia nga ia le file mo le kua e le o ke vai aku le pe mo so a kari o ke vika amen ke vika o le sawa le la kamale e alwa le o le fa vau e alwa le o le ya vai o le ka o le ya la review la le fe ngainga markau konga le kua ma le ngu o kangaka
sa ili ya Yehova le kua loko akoa ma le nganga akoa ai se kasi le sa ili le kua fasiokia ma makua kange fafinge fasiokia wa fia yo ka kua kapunga loko akoa sa ili ya keia yo la ko manga uma ya vai ahonga e fia le kua kapunga e ke ole ile kua yo manga a kali le kua amen church ya vai aso sa o la nga nga mau mai o le kua wa uma le vaenga ala ua fio le sa o le ala unga lue mo le vaenga a uma lo ainga le kua fa ai lo manga ya vai na kule ai au mai le kua me ke kele amen ai anga le faia o ka ku masalo salo o ka ku le fa maongi le kua ma le vala winga le kua ka ko wala ko maua foi wa ia le file mo Yehova ia la ko uma le la ka ko fa solo wanga buli o le nganga pa ia ti o le wanga buli o le nganga pa ia malanga wenga o le fai ungo le fam singongo e wola le nganga pa ia o longa sipolai o le sapaki o le kua lui le nganga pa ia le sapaki o le kua po o le fa mau fai longa le kua e lo ai le kua monge ko ka a mo fai ka pe ke le fatu fiku ia a fai foi e mua ia te kako se ale le ngā kaanga o e whaalongo ka kāre kala le leia le kua o ngore suafo Yesu. Amen.